estos, pues entonces lo voy a dejar reposar hasta en la noche. A ver si no te se la espuma. Híjole, es que aquí le eché bastante. Lo voy a poner el teléfono. Estoy grabando con el teléfono. Y dejé todo listo. Bueno, sigue el otro. Este verde no me gustó porque no. Pero miren, esperen. Voy a tomar agua. Pero como traje un líquido, que es este, te lo voy a echar poquito y dicen que se hace. Ay, dale, saltó. Listo, listo. Con este porque le echaba mucho. Bueno, dejen voy por el salvo porque también lo voy a hacer igual. Me quito la cuchara. Ahí te le eché bastante. Miren, despapalle. Un despapalle que no me lo van a perdonar. Mira, se le cayó un poquito. Listo. Listo. Con la mesa.
chiquita, a ver si se llama verde. Sí, así se va. Estos hotelitos yo los conseguí en una papelería. Está este. Voy a dejar por un minuto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Listo, ya pasó un minutito. Ahora me limpio también la ira. Para que no se tire. Este también me gustó. Ya te culica, así que voy por otro. Ya saqué este ahora. Vamos a echárselo todo. Que se tire. Antes como la harina. Listo, te voy a tirar el agua. Bueno, pues no funcionó. Parece caca. Bueno, ahorita no funcionó. No me gustó cómo se hizo. Este es el que quiero tirar, pero a veces no, porque ves que hay veces así con que arreglar. Es hermoso. Que me gustó. ¿Qué pasa contigo? Dímelo.
padre! Se siente bien chido. ¿Cómo se pone? Mire, es como era slime. Estaba haciendo slime. Por eso están estos huecos. Wow. Me encanta. ¿A poco no? Me encanta. ¿A poco no? Bueno, este slime me encanta. Pero no lo voy a tirar para nada. Wow. Y oigan, no es del mismo color. Este no, me encanta. No lo voy a tirar. Bueno. Y ya metí las manos, como siempre. Me encantó. Y aquí son mis 2 slimes de los que yo hice. Me encantaron los dos. Son súper... Oye, les tengo una notición. Un gatito ya abrió sus ojos. Vamos a verlo. Uno ya lo abre, déjame poco bicho. Pues ya mi changla. Yo lo abrí, súper contenta porque, wow, no, o sea, estoy súper contentísima. Miren.